Selamat pagi semuanya. Kita sekarang udah ada di Yuyang dan ini teman-teman kita di belakang. Ada beberapa orang yang bakal sama-sama kita explore tempat ini. Ya, oke, just Disclaimer, you'll be on YouTube. yeah, smile. Yeah. Let's go. Eji mau ngomong apa, Eji? Kita mau kemana nih? Kita mau ke The Peak. Apa tuh? The Peak. Kamu ke The Peak? Yuyang. The Peak kita kelilingin The gunungnya Peak, aja ya. Peak, Pondok Indah. Apa tuh? Apa pantai itu? Kacau. Jakarta. Makanya kita hari ini explore aja Yuyangnya. Kita ikutin si Eji mau kemana ya. Waduh. Thank you. Anak gunung. GoPro-nya tuh ngelihat dia ngapain waktu jatuhnya. Iya, dangdut. Satu dangdutnya nggak ada. Ini gimana mau dangdutan nih Kak? Bapak kayak begini. Oh, di belakang kan nggak apa-apa. Mari. Asal jangan di depan. Ya, boleh Pak. Ini video on ya. Iya. Tuh kan beneran di video dia. Iya. Di baju. Di baju. Dangdut. Wah, nice. Keren ya.
Ciao. Hey, noisy. Konrad goblok. Yeah. Masih mau lewat. Ini udah siap, Ferry. Oke. Iya, naik lagi nih. Kita menuju ke Flinders Peak. Ya, kita sampai di puncaknya Yuyeng. Hihi, Flinders Peak. Ya. Iya, kita ada di sisi lain di Flinders Peak. Sini ada batu formation yang bagus. Sini dong, this way. Ini pula, oh dilawan tuh. Ya, time for a picnic. Mantap. Pokoknya semuanya dari Vietnam.
Oh ini kalau yang 1 jam itu yang loop. Itu yang loop ada 1 jam 3,5 kilo. Itu yang loop. Ada masyarakat. Tapi kalau batunya mah di sini doang. Ya kita sekarang ada di Big Rock Yuyang. Jauh dari tempat